Hmoob Mes Kas muab qau tshiav ple zoo mloog tshaj plaws, yog ib zaj me neej neeg xa tuaj ntawm ib tug me viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj. Noj qab nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv los yog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv hais los ntawm neej neeg Hmoob Tshais Naum zoo siab hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj. Nws kuj muab sau tuaj tias kom kuv muab nws zaj me neej neeg ntawm no coj los mus tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, los yog mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es kuv yuav thov coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv los yog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws, nej ho sib cog los nrog kuv mloog tus me viv ncaus no nws zaj me neej neeg thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb tus me viv ncaus no nws zaj me neej neeg ho yuav mus xaus zoo li cas thiab. Zaj neej neeg ntawm no nws kuj yog ib zaj me neej neeg sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw xwb, es yog nej leej twg ho tsis nyiam mloog txog neej neeg sib daj sib deev, ces thov caw nej mus mloog lawm lwm tshooj. Ho yog koj xav tias yog ib zaj me neej neeg muab coj los ua kev lom zem xwb, ces ho thov coj caw nej los nrog kuv koom tus me viv ncaus no nws zaj me neej neeg ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Tus me viv ncaus no nws kuj muab sau tuaj tias nyob rau nws lub neej, nws yuav nws thawj thawj tus txiv no mas yog ib tug txiv nplog xwb. Thaum yus tsis tau yuav lawv nim hais tias nplog mas ua paum heev tshaj. Tab sis nyob li ntawm nws kiag nws tus kheej hnub no nws yuav tau lawm, muab hais nplog twb ua paum tsis heev li peb cov Hmoob no na. Es nws thiaj li kom kuv muab coj los tham no, yog li ntawd peb ho sib cog mloog seb ho yuav mus zoo li cas. Nyob rau thaum no ces kuv yog niam thiab txiv nkawd ib tug ntxhais. Ces nyob li ntawm kuv ces kuv kuj yog ib tug neeg tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab, tiam sis hais txog qhov loj rog xwb kuv kuj yog ib tug neeg loj rog zoo, cev zoo nqaij zoo taw heev. Tiam sis nyob li ntawm kuv lub ntsej lub muag ces txawm tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Ces yog li ntawd ces cov Hmoob tuaj nrog kuv tham ces tib cov Hmoob tsis tshua zoo nraug xwb. Ces lawv nyiam yus ces yus ho tsis nyiam lawv thiab. Yog li no tus yus nyiam lawv ces lawv ho tsis nyiam yus vim rau qhov yus tsis zoo nkauj. Ces kuv txawm nrog niam thiab txiv nkawd nyob nyob, kuv twb muaj muaj hnub nyoog lawm na, kuv twb muaj hnub nyoog yog li ntawm 22 lub xyoos no kiag. Cov hlob cov yau, cov nrog kuv ib phaum lawv yeej mus ua lawv neej tag, yog li ntawd kuv kuj xaiv tsis tau ib tug txiv Hmoob haum kuv lub siab kiag. Ces thaum no kuv ho mus muag muag khoom nyob rau nram nroog ces kuv ho mus paub kuv tus txiv no kuj yog ib tug txiv nplog. Hais txog qhov loj siab zoo nraug xwb nws yeej loj siab zoo nraug kawg, tiam sis mas nws yog xwb xaim nplog ces nws yuav tsis npaum peb cov Hmoob. Ces kuv txawm mus muag muag khoom nrad ces nws pom kuv ces nws thiaj nrog kuv tham tham, ces kuv los kuv yeej paub lus nplog thiab. Ho nws los nws no yeej paub lus Hmoob tsis tsawg thiab, ces yog li ntawd wb txawm tau sib tham sib tham tau muaj li ntawm ob peb zaug, ces yog li no kuv thiaj xav zoj hais tias nim no tham cov Hmoob los twb tsis muaj ib tug yuav zoo nraug li kuv niag hluas nraug nplog no kiag. Tus yus nyiam nyiam lawv ces lawv ho tsis nyiam yus vim yus lub ntsej lub muag tsis tshua zoo nkauj. Ces lawv ho tsis nyiam yus lawm lauj. Tus ho nim no lawv nyiam nyiam yus ces tus ntawd ces niag ho phem phem nraug ces kuv ho tsis xav yuav. Ces kuv thiaj xaiv tsis tau ib tug Hmoob haum kuv siab ces kuv thiaj xav xav ces kuv thiaj xav tias ab kav liam, txiv neej ib yam xwb, tej zaum tus twg xeem twg los yeej ib yam nkaus xwb. Thaum ntawd mas yus tseem hluas xwb ces yus xav li no na. Ces yog li ntawd kav liam nws cia kuv txiav txim siab pab yuav kuv niag txiv nplog no. Kuv thiaj hais rau kuv niag txiv nplog no hais tias yog nws yuav kuv ces kom wb sib yuav. Thaum ntawd kuv niag txiv nplog no nws kuj nyiam kuv thiab vim rau qhov kuv mus nyob rau nram nroog ua luam xwb ces kuv kuj tau tau nyiaj thiab kuv nim no khwv tau tau nyiaj thiab, ces nws ho nyiam nyiam kuv thiab ces yog li ntawd wb thiaj tau sib yuav no. Thaum no wb thiaj tau sib yuav, wb thiaj tau sib sau los mus ua wb lub neej. Kuv pab yuav kuv tus txiv nplog no mus txog thawj thawj hmo ntawd xwb, ces kuv tus txiv nplog no muab kuv ua ob teg, ib teg thaum sawv ntxov, ib teg thaum tsaus ntuj uas wb pw kiag ntawd. Nws muab kuv ob teg no mas nws kuj noov tsis tshua loj pes tsawg thiab, ces nws muab kuv ob teg no ces nws tseem muab kuv qhib thawj thawj zaug xwb. Ces kuv niam zoo zoo siab hais tias cas noov loj luaj li ntawd ua yuav zoo nyob thiab zoo mloog tag npaum. Mas niam ua rau kuv zoo zoo siab rau nws, nws muab kuv ua ob teg xwb kuv twb zoo zoo siab lawm na. Ces kuv pais nyob ces dhau qhov ntawd los tom qab no, thawj hmo ntawd los tom qab no, ces kuv tus txiv nplog no nrog kuv niam txiv nyob rau saum lub txaj lub chaw, ces kuv tus txiv ib hmos kuv tus txiv ua ib teg xwb, ib hmos kuv tus txiv ua ib teg xwb. Ces yog li ntawd kuv tus txiv wb txawm sib sau los ua wb lub neej tau muaj li ntawm ob niaj peb xyoos los tom qab no kiag. Ces ua cas kuv tus txiv txawm tsis tshua nrog kuv pw los, kuv tus txiv tsis tshua nrog kuv pw kiag. Koj nco nco nws mas koj muab nws kos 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 kos, muab nws hlob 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 mas nws pheej tawv dog dig xwb. Ces yus hais tias kom ua ces nws hais tias ua tsis tau, es cia kom nrug ntau hmo me ntsis. Tej thaum mas kuv tus txiv yeej cia nrug li ntawm plaub tsib hmo mus rau 10 hmo no. Ces nws mam muab kuv ua tau ib nyuag tes xwb, ces yog li no kuv pais nrog kuv tus txiv nyob tau muaj peb plaub xyoos no kiag. Ces kuv txawm muaj ob tug me nyuam na, kuv txawm yug kiag tau ob tug me nyuam. Thaum kuv yug ob tug me nyuam no tag ces dhau qhov ntawd los ces kuv tus txiv nrog kuv pw tsis tau nyob rau saum lub txaj lub chaw. Ces kuv txawm cia li tsis muaj me nyuam, ces thaum no ces kuv yug ob tug me nyuam tag thiab ces kuv ho tsis muaj me nyuam tuaj lauj, ces kuv txawm cia li rog rog tuaj lawm na. Ncej puab los loj, plab hlaub los loj, caj npab los loj, txhua yam txhua tsav yus tej me paum ntawd loj xov loj tag li ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces kuv twb yug ob tug me nyuam tag ces kuv twb rog rog lawm na. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv tau muaj li ntawm plaub xyoos tsib xyoos no kiag xwb, ces kuv txawm cia li rog rog lauj. Ces thaum ntawd ces kuv tus txiv yeej ua tsis tau kuv, ces yeej muab hais kiag hais tias kuv ces ntshaw tshaj plaws li na. Kuv ntshaw tshaj plaws li ntag, pw nthi ces kuv yeej cev loo tes coj mus kov kuv tus txiv kom kuv tus txiv rab sawv seb kuv tus txiv puas ua tau. Los kuj muab kov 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 ib me ntsis ces phob sawv dog dig xwb, yus tias kom ua ces nws tias ua tsis tau. Ces yog li no kuv los kuv yeej tsis paub hais tias luag lwm leej lwm tus yuav txawv thiab. Ces kuv xav tias ab, tej zaum laus lawm ces ntshe zoo li ntawd xwb. Ces wb nyob nyob tau muaj ib xyoos tom qab no, ces lawv txawm ho xaiv raug kuv tus txiv mus ua thab ham thiab no na. Ces thaum no lawv txawm ho xaiv tau kuv tus txiv mus thab ham thiab lauj, ces lawv ho coj kuv tus txiv mus thab ham lawm thiab. Ces tshuav kuv nrog rau niam pog thiab txiv yawg lawv nyob xwb. Ces thaum no kuv nyob nyob ces kuv pheej mus tom kuv niam lawv thiab. Kuv mus ob peb hnub tod kuv rov qab los nyob tom tsev no. Ces kuv pheej mus mus los los li ntawd ces kuv txawm mus nrog kuv niam lawv nyob nyob tau ib ntus ces thaum no kuv txawm hnov kuv tus nyab tus ntxhais mas nws muaj hnub nyoog yog li ntawm 18 los yog 19 lub xyoos no ntag na. Thaum ntawd kuv niag nyab, tus ntxhais txawm tham tau ib tug Hmoob Mes Kas nyob rau sab ntuj tim ub. Ces kuv mus nrog lawv nyob nyob ces nyab thiab ntxhais lawv txawm hais rau kuv hais tias, koj pais pais ob peb hnub es koj rov qab tuaj saib peb os, kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas yuav los. Es yog nws los no ces koj tuaj saib peb, peb mus ncig ua si. Thaum no ntxhais txawm hais li no rau kuv na. Ces kuv hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, kuv tus txiv twb mus hauj lwm lawm thiab ces kuv ib leeg nyob xwb los kuv laj laj nyob thiab. Es kuv mus yog hnub twg yog nws tus hluas nraug los lawv mus ua si ne ces kom hu kuv. Kuv txawm hais li ntawd ces yog li no kuv thiaj rov qab los tsev ces kuv txawm los ua hauj lwm tau muaj li ntawm xya yim hnub. Ces thaum no ntxhais tus Hmoob Mes Kas los na, ntxhais tus Hmoob Mes Kas thiaj li tau los sab teb chaws Mes Kas los rau peb sab teb chaws Los Tsuas no. Ces thaum nws los txog twb los nyob muaj li ntawm ob hnub peb hnub ntawd, ces ntxhais thiaj hu kuv hais tias, Phauj, hnub ib kuv hais li ntawd rau koj es seb koj puas mus ua si, yog koj mus ces tuaj peb mus lawm. Kuv tus hlub twb los txog lawm ces nim no tuaj peb mus ncig ua si ib ob hnub. Thaum no ntxhais txawm hu li ntawd tuaj rau kuv, thaum kuv tus nyab tus ntxhais txawm hu li ntawd tuaj rau kuv, ces kuv thiaj li kom niam pog thiab txiv yawg nkawd zov kuv ob tug me nyuam tso kuv tuaj mus tom kuv niam lawv. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm zov kuv ob niag me nyuam. Ces kuv thiaj tuaj mus rau tom kuv niam lawv, ua cas tuaj mus txog tuaj mus pom ntxhais tus hluas nraug tib tug me loj rog dawb paug, ho hais lus mas hais lus zoo luag nyav xwb no, hais lus luag nyav xwb los. Ces thaum no ces kuv pais pom ces peb nyob ces peb noj ib pluag mov ua ke ces kuv los kuv yeej yog tus neeg kheev kheev tham thiab ces peb tham tib chim xwb ces thaum ntawd ces ntxhais tus Hmoob Meskas ces yeej tsis txaj muag rau peb ho peb los tsis nco qab txaj muag rau nws li ntag. Vim rau qhov nws yog ib tug neeg zoo lus dhau lawm ces peb cia li tham luag ntxhwb ntxhi li ntag. Ces nws txawm coj peb pais noj mov ces coj peb mus noj mov tim taj laj tag ces thaum no ces peb txawm ho cia li rov qab los tsev thiab. Peb los txog rau tim tsev no ces nws kuj yog ib tug neeg kheev kheev tham kawg nkaus thiab. Ces kuv tis nyab thiab nim no cov viv ncaus sawv daws thiab peb yeej mus cob cob peb leeg. Ces peb rov qab los txog rau tim tsev no ces nws txawm los rub rooj zog tham na. Nws txawm cia li los zaum kiag rub rooj zog tham ces ntuj, tus Hmoob Meskas no mas tham lus zoo tshaj plaws thiab txawj tham tshaj plaws li ntag. Tham lus luag ntxhi xwb ces peb los nrog nws nyob tib chim tim tsev no xwb ces txhua leej txhua tus txawm cia li swm nws tag. Vim rau qhov nws muab txawj tham dhau lawm ces sawv daws cia li nim no swm nws tag. Ces o, ua cas kuv muab ntsia mus ntsia los tib tug me loj rog dawb paug ho hais lus luag nyav xwb ces thaum ntawd kuv txawm cia li muab nws nyiag nyiam rau hauv kuv lub siab na. Kuv txawm cia li muab nws nyiag nyiam rau hauv kuv lub siab hais tias ntuj, tej tug Hmoob Meskas no es loj rog dawb paug ho hais lus luag ntxhi li no xwb. Ho ntsia kiag nws yav niag nruab nrab mas ntxim li nws khoom yuav loj thiab khoom yuav nchav heev. Ntuj, thaum kuv muab nws xav kiag li no rau hauv kuv lub siab lub ntsws, ces kuv lub qhov muag ces ntsia ntsoov nws ntu niag nruab nrab xwb ntag. Ces kuv ces muab nws nyiag nyiam twb ywm rau hauv kuv lub siab ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Ces kuv thiaj li nyob nyob ces muaj ib hnub ces nim no nws txawm hais tias kom kuv niag dab laug thiab nkawd mus taj laj no na. Ces nws txawm cia li coj kuv niag dab laug thiab nkawd txawm mus taj laj lawm ces yog li ntawd tshuav kuv tis nyab niag ntxhais thiab peb nyob ces thaum no tis nyab ho mus ua hauj lwm lawm thiab. Ces tshuav wb nyob xwb ces yeej muaj hais kiag tias kuv tis nyab tus ntxhais no mas nws yeej muaj hnub nyoog me ntsis lawm tab sis nws ncauj lus tsawg thiab nws yeej tsis tshua ntse heev pes tsawg thiab nws niag yeej ruam qauj tsem tsawv thiab. Tab sis nws ho yog ib tug neeg siab zoo zoo los yog nquag nquag ces ntshe nws tus Hmoob Meskas yuav qhov ntawd xwb. Ces tis nyab lawv txawm tsis nyob tag lawm ces tshuav wb nyob xwb ces kuv thiaj li nrog nws tham. Ces kuv thiaj nug nws hais tias koj niag hluas nraug Hmoob Meskas ntawd twb los txog los yuav no saib koj los yog los yuav koj lawm, es neb pw ua ke es koj niag hluas nraug Hmoob Meskas ntawd muab koj ua laib pes tsawg tes na? Luag tej niam cav cav hais tias Hmoob Meskas mas sim neej no txawj ua paum thiab Hmoob Meskas ua paum heev tshaj plaws no. Es koj yuav nws, nws twb muaj hnub nyoog tsawv 50 xyoo li ntawd lawm es nws ua ib hmo no nws ua laib koj pes tsawg tes? Kuv txawm nug li no rau kuv tis nyab niag ntxhais ces kuv tis nyab niag ntxhais txawm hais rau kuv hais tias, ob, kuv niag Hmoob no es nws twb laus tsawv li ntawd tab sis nws nrog kuv pw mas ib hmo no nws yeej muab kuv ua laib plaub tsib teg diam thiab tiag. Ces kuv txawm hais tias es lawv twb hais tias Hmoob Meskas txawj txawj ua paum no ua pom zoo nyob na. Ces nws yeej qhia kuv dawb paug thiab na, nws yeej hais tias Hmoob Meskas ua paum zoo nyob tshaj plaws li os, nws twb los laus tab sis nws nrog kuv pw mas nws maj mam ua ntev ntev thiab nws muab yus tshiav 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 mus tshiav los mas zoo zoo nyob tas zog li mas. Ua tag los yus yeej xav kom nws ua dua, ua tag los yeej xav kom nws ua dua li tiag. Thaum thawj thawj zaug ntawd mas yeej mob mob thiab tab sis dhau plaws qhov ntawd los tom qab no mas nws ua mas zoo zoo mloog thiab zoo nyob tas zog li tiag. Thaum no kuv tis nyab niag ntxhais txawm hais li ntawd rau kuv na. Ces kuv hais tias puas yog mas, nws hais tias tshaj plaws li os. Nim no nws ua mas zoo nyob tshaj plaws, nws tib tug loj loj rog rog li ntawd tab sis thaum nws muab yus ua kiag mas nws twb tsis tsuam yus kiag li lawm, tib tug me sib khav saum yus plab lawm xwb tiag. Nws txawm hais li no thiab ces yog li ntawd kuv tis nyab tus ntxhais no los nws yeej yog ib tug neeg me me aim tsawv thiab na. Nws yeej yog ib tug niag neeg soob xais me me aim tsawv tab sis mas nws tus Hmoob Meskas yuav nws ces yog yuav qhov ntawm nws lub siab zoo thiab nws yog ib tug neeg nquag xwb. Ces thaum no nws txawm qhia li ntawd rau kuv tag thiab los ces ua rau kuv haj yam muaj siab rau nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no thiab. Kuv haj yam nyiam lawm thiab vim rau qhov tias kuv tus txiv los nrog kuv pw yeej pw tsis tshua taus thiab. Ua tsis tshua taus thiab ces yeej muab hais kiag lo lus txaj muag hais tias yus yeej yog tus neeg nyiam nyiam txiv neej thiab. Ces nws muab txoj kev hlub ntawd rau kuv yeej tsis txaus kiag ces kuv yeej ntshaw tshaj plaws li no. Ntxhais hais li ntawd tag ces kuv ces yeej xav ntsoov nws hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav nim no thab kom tau nws muab kuv ua ib teg seb zoo li cas. Vim rau qhov lub sij hawm no los kuv tus txiv kuj mus thab ham lawm thiab ces nim no ntxhais los ntxhais kuj yog ib tug neeg ncauj lus tsawg thiab ruam qauj tsem tsawv thiab ces yog ntxhais hais li ntawd ces kuv twb muab ntxhais tus Hmoob Mes Kas nyiag nyiam lawm. Ces muaj ib hnub twg kuv yuav thab kom tau ntxhais tus Hmoob no muab kuv ua xwb. Kuv txawm xav twj ywm li no cia rau hauv kuv lub siab ces thaum no ces kuv tuaj nyob tau muaj ib ob hnub ntawd ces kuv txawm rov qab pais tsev lawm. Kuv rov qab pais tsev ces kuv rov qab mus nyob tom tsev mus ua hauj lwm thiab mus zov kuv ob tug me nyuam tom tsev. Ces kuv txawm mus nyob nyob tau muaj li ntawm 10 tawm hnub ces thaum no ntxhais tus Hmoob Mes Kas no twb los nyob tau muaj li ntawm ib lub hlis ces kuv twb mus nyob tau muaj 10 tawm hnub ze 20 hnub no thiab. Ces yog li ntawd ntxhais tus Hmoob yuav mus tsev ces lawv txawm ua ib pluag noj. Lawv ua ib pluag noj hu nim no muab yus ib tug npua coj los ua plig rau nws thiab ua ib pluag noj. Ces nkawd thiaj rov qab hu kuv ces tis nyab lawv hu kuv ces kuv thiaj rov qab tuaj. Ces kuv rov qab tuaj txog ces thaum no tis nyab lawv txawm yuav ib tug niag npua coj los ua plig no na. Ces thiaj muab ob tug me nyuam khi tes no ces txawm muab nim no ib tug niag npua coj los ua plig. Ces lawv txawm mus ntes tus niag npua coj los hu plig tag ces muab niag npua coj los mus tua tag ces muab coj mus hlab rau nraum zoov. Ces cov niag tub hluas lawv txawm cia li mus rau nraum zoov tag lawm thiab. Ho cov poj niam los tus ua mov yeej mus ua mov rau nraud, tus mus dob qaib los lawv yeej mus dob qaib rau nraum zoov tag thiab. Ces yog li ntawd ces tshuav no tus Hmoob Mes Kas no ntxhais tus txiv no txawm nyob rau hauv tsev. Ces nws txawm zaum rau ntawm lub niag rooj xas loos ntawm no tag ntawd. Ces kuv thiaj li los nraum zoov los ces kuv los xam zog tom tsev me los kuj tsis muaj neeg, los xam zog tom tsev loj los tsis muaj neeg vim rau qhov cov neeg mus ua hauj lwm tag nyob rau sab nraud lawm. Poj niam thiab txiv neej sawv daws yeej mus rau nraud tag ces tshuav nws tib leeg ces nws txawm nyob rau ntawm rooj. Ces txawm tsis taws teeb thiab ces nyob rau ntawm rooj ces txawm tib no lub niag rooj tsaus nyom dub txig thiab. Ces kuv thiaj li lam log los rau ntawd ces kuv nyiam nws dhau lawm lauj, ces kuv cia li tsis nco qab txaj muag li ntag. Kuv lam log los txog ntua rau ntawd ces kuv thiaj li nim no khoov kiag nraum lub rooj sab nraud los khawm nkaus ces kuv txawm hais kiag nws hais tias, Neeg ntxim hlub dab tsi, cov ntxim hlub tag npaum li ntawd koj yuav mus txawj tham thiab koj yuav mus hais lus zoo ua luaj es tos nco xwb zoo nkaus kuv twb cia li muab koj nco nco lawm thiab. Es koj los ib zaug puag teb chaws Amelikas los es koj pom nqa dab tsi los rau peb na? Kuv txawm cia li mus thab li no na. Ces nws txawm hais tias, Kuv twb tsis nqa dab tsi los li thiab tiag, los nyuaj nyuaj ces nim no lawv twb tsis pub nqa khoom thiab es kuv twb tsis nqa dab tsi los kiag. Ces kuv txawm hais tias, Yog li ntawd ces muab ib qho nyiaj rau kuv pab yuav dej haus. Thaum no kuv txawm cia li cev loo tes mus rau hauv nws lub niag hnab tsho. Ces kuv cev loo tes mus xuas kiag, tab sis qhov no mas yog kuv mus thab xwb na. Txhob txwm thab kom nws paub hais tias kuv nyiam nws thiab kuv xav thab nws. Ces kuv cia li cev loo tes rau hauv nws hnab tsho ces xuas zog tsis muaj nyiaj, ces thaum no kuv cia li muab nws npaws kiag ib teg ntawd tag nrho. Ces nws txawm hais tias, Ab, kuv twb tsis muaj nyiaj nyob rau qhov no lawm thiab tiag. Ces kuv tias, Dag ua luaj, pom xeeb yog Hmoob Mes Kas nws tsis muaj nyiaj ntag. Nws tias, Tsis muaj nyiaj tiag. Ces kuv thiaj li cev loo tes rau hauv hnab ris, ces kuv cev loo tes mus xuas zog, ces kuv yeej tsis xuas nyiaj li ntag, kuv cev loo tes mus xuab kiag nws rab noov xwb. Ces thaum no nws txawm paub hais tias kuv pais zuaj nws rab noov xwb, ces nws yeej tsis hais lus li lawm thiab lauj. Thaum no ces nws cia li cev loo tes ntawm kuv lub niag no duav ris ntawd, kuv hnav ris zawm duav thiab, ces nws cia li cev loo tes ntawm kuv lub niag duav ris ntawd rau hauv, ces nws cia li tib kaum kiag kuv lub me paum ntag na. Ces kuv muab nws rab noov ntawd zuaj kiag ob peb teg, ces nws kaum kiag kuv lub me paum, ces ntuj, thaum kuv zuaj kiag tau nws rab noov ces kuv lub me paum twb los kua tag li ntag, ces nws cia li zuaj zog kuv lub paum ob peb kaum, ces nws txhais niag tes nplua nplees xwb. Ces kuv cia li tso plhuav nws rab niag noov, ces nws tso plhuav kuv lub niag paum tseg thiab. Ces thaum no ces nws twb tau tib niag ntxhais tes nplua nplav, ces nws txawm cia muab coj los so so rau ntawm tis nyab lawm lub niag rooj nws zaum ntawd thiab. Ces kuv cia li tawm dub txig rov qab rau nraum zoov, ces thaum no ces yeej paub hais tias nws twb muab kuv tsuab tag, ho kuv twb muab nws tsuab tag lawm no na. Ces kuv txawm cia li rov qab tawm dub txig nyob rau nraum zoov, ces kuv txawm rov qab mus ua hauj lwm nraum zoov lawm thiab, ces nws nyob nws hauv tsev. Ces txawm muab pluav niag mov ntawd ua noj, ces muab pluav niag mov ntawd coj los ua plig noj mov tag. Ces thaum ntawd ces nws ntsia ntsia kuv thiab, ho kuv los kuv yeej ntsia ntsia nws heev li thiab ntag na. Ces peb muab pluav niag mov ntawd noj tag ces wb lub qhov muag ces sib xa moo los yog yeej sib tua tas zaj tas zog li lawm lauj. Ces kuv thiaj ua txuj rov qab los mus tsev, kuv hais tias kuv rov qab los mus tsev mus ua hauj lwm tso hnub puav, yog hais tias nim no ntxhais tus Hmoob Mes Kas ntawd yuav mus tsev ces kom ntxhais hais es kuv tuaj nrog ntxhais nkawd xa pais. Thaum no kuv thiaj hais li ntawd rau ntxhais, ces no kuv thiaj rov qab pais tsev lawm. Ces kuv txawm pais tau ob peb hnub tsev ntawd ces ntxhais txawm no hais rau kuv hais tias, Phauj, yog koj yuav mus ces no tuaj es kuv tus hlub yuav rov qab mus teb chaws Amelikas, ces peb xa kuv tus hlub mus rau nram tshav nyob hoom tso peb mam rov qab los. Thaum no ntxhais txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li zoo siab hlo, kuv thiaj lam log rov qab tuaj na. Kuv thiaj lam log rov qab tuaj, ces kuv tuaj txog ces thaum no ces kuv tis nyab thiab kuv tus nus nkawd txawm ho tsis mus. Vim rau qhov nkawd hauj lwm ntau ntau ces nkawd txawm tsis mus, ces nkawd hais tias kom kuv nrog ntxhais xa tso wb xa mus rau nram tshav nyob hoom nram Vias Cas. Ces thaum no wb ob leeg thiaj xa nws mus rau nrad na. Wb xa nws mus txog rau nrad, ces mus txog nrad ces peb mus pw ib hmos rau nrad. Ces nws txawm mus xauj ib hoob ces muaj ob lub txaj. Ces yog li ntawd nkawd thiaj pw ib lub txaj ho kuv pw ib lub txaj. Ces ob hmo ntawd ces nkawd yuav sib ncaim tiag tiag thiab. Ces nkawd txawm mus pw ib lub txaj ces peb leeg pw lub, tab sis nyob li ntawm nws thiab kuv wb mas yeej sib to taub lawm ces nws yeej tsis nco qab xav li cas rau kuv thiab. Kuv los kuj tsis xav li cas rau nws thiab, ho xyov ntxhais ces ntshe ntxhais twb tsis paub dab tsi li ntag. Ces hmo ntawd peb pw ua ke ntawd ces nws yeej tsis pom qab yuav ua li cas rau kuv, ces nws yuav ncaim ntxhais mus ces hmo ntawd ces nws txawm muab ntxhais ua na. Nws txawm muab ntxhais ua ces peb pw ces muab qhov muag teeb tua ces xuas dub xwb ces nws muab ntxhais ua ces ua cas pw zoj ib chim ib tag hmo xwb, li 10 moos los yog 11 moos no xwb ces nws txawm cia li muab ntxhais ua ces ntuj, nws muab ntxhais ua ces ntshe zoo zoo nyob ces ntxhais hlo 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 hlo, ntxhais ntsag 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 lauj. Ces thaum no ces ntuj, kuv ces lub npe paum ces los kua tag li ntag. Kawg hais tias qhov niag kuv pw ntawd ces yeej ntub tag ib nyuag qhov cuag li ntov ib niag diav roj rau ntawm kuv niag pob tw ntawd rau hauv. Rau qhov ob niag tsov tom ntawd sib ua rau kuv mloog ces tsuas hnov nrov nplij nplij nploj nploj, ho ntxhais ces ntsaj li ntsaj hlo li hlo xwb, ho nws los yeej ua pa tsis haum tag nrho li mas koj mloog nws ces yeej ua pa hlob pa yau li ntag. Ces kuv yeej xav tias ntuj, ob niag tsov tom no mas ntshe cas yuav sib ua rau kuv mloog, yuav ua rau kuv khaus thiab kuv los kua tag npaum. Tab sis kuv tsis pom qab yuav ua li cas li, ces kuv ua txuj ua tug tsis hnov li ntag, kuv pw twj ywm xwb. Ces hmo ntawd nws txawm muab ntxhais ua ob teg, ib teg thaum pw ib chim, ib teg thaum yuav kaj ntug ntawd tag. Ces tag kis sawv ces kuv txawm ua tib lub me qhov muag tav toj zas rau nws, ho nws los ua tib tug qhov muag tav toj zas rau kuv thiab los wb cia li xuas ob lub qhov muag coj los sib tua, tab sis wb yeej tsis pom qab yuav sib khawm los yog sib nwj sib hnia li thiab. Ces wb lam nyob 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 ces hnub ntawd peb mus ncig ua si ib hnub yuav tsaus ntuj ces nws mam mus no na. Ces peb thiaj mus ua si ib nyuag tav su ntawd ces los txog ces peb los noj su tag ces thiaj li los tu nws cov khoom. Ces los tu nws cov khoom ub no saum hoob peb pw saud, ces los tu ub tu no tag thaum 1 moos tav su no. Ces peb txawm nqa muaj li ib nyuag hnab ob nyuag hnab los rau hauv taw ntaiv no, peb mus xauj hoob puag saum ub xab ob puag saud thiab. Ces nim no nqa ob nyuag me nyuam hnab khoom los pov rau hauv taw ntaiv no ces txawm xav li cas los o nws yuav mus tiag tiag ces tsis tau ua ces ntshe nws los yeej tsis zoo siab mus, ho kuv los yeej tsis zoo siab nyob kiag. Ces thaum no ces wb txawm cia li no xev tswv yim dag ntxhais no na, hais tias koj me me aiv koj tsis muaj zog ces koj zov ob hnab khoom no qhov no es Wb rov qab mus tu cov khoom saud thiab wb mus nqa cov khoom saud los tso peb yuav mus tom tshav nyaj haum. Txawm hais li ntawd rau ntxhais ces ntxhais txawm tias ua li ntawd los ua li. Ces thiaj muab ob hnab niag khoom tso rau puag hauv taw ntaiv puag hauv av no. Ces wb ob leeg thiaj rov qab nce mus rau saum hoob peb nyob puag saum xab ob puag saud. Ces wb mus txog ntua rau saud ces kuv cev loo tes npaws kiag nws rab ntag na. Ces nws cev loo tes kov kiag kuv lub me a laiv ces ntub tag huv huv ces nws cia li muab kuv thawb ntiag rau ntawm txaj ces muab qhov rooj laj nkaus ces nws muab kuv thawb ntiag rau saum txaj ces nws txhos caug ntua rau hauv av ces lub niag txaj los tab tom koj pw kiag nrhab ceg es nws tuaj loo hauv av ua thiab ces tab tom zoo ua nkag zoo thiab. Ces nws thiaj muab kuv rub rhe los rau ntawm npoo txaj ces nws txawm cia li muab kuv daim niag tiab qaws hlo ces tib lub me paum ces yeej nplua npleev nkos ntsuav lawm xwb ces nws rab noov los yeej tawv tawv thiab ces nws cia li tsawv nkaus nws rab noov ntawd coj los txhuam kiag kuv tej me dig paum ntawm ob peb teg ces kuv lub me paum yeej los los kua lawm ces nws muab kiag nws rab noov coj los mus tshiav thiab ces ntuj, hnov rhiab ib zaj ib zaj ib zaj zoo nyob tiag tiag li ces nws tuav nkaus nws rab noov ces ib sab tes tuav kiag rab noov tshiav kiag kuv lub me paum ntawd nrad los mus rau kuv tus me kaus nple, ho ib sab tes ces zuaj kiag kuv lub me mis ces nws siv zog zos muab kuv lub mis zuaj thiab sab tes nrad tuav kiag rab noov coj los mus txhuam kuv tej me dig paum ntawd coj los mus rau kuv tus me kaus nple ces nws yeej tib tshum tib tshum tib tshum nrad tuaj ua nws kuv tus me kaus ntawd ces plim hlo plim hlo rau sab nraud ces raug kiag qhov rhiab rhiab ces zoo zoo nyob thiab los ces thaum ntawd ces kawg nws ib tshiav ces kuv ib caws, nws ib tshiav ces kuv ib caws ces wb yeej tsis nco qab nim no ntshai tias tsam muaj neeg pom li lauj. Ces nws muab kuv tshiav ces ceev ob peb teg ces ntuj, thaum no ces kuv lub me paum ces kua si lawm xwb ces nws cia li tso plhuav rau ces nws tib xoom nkag plaws ces ua cas tib tug me loj rog tag npaum tab sis thaum nws muab yus ua kiag mas cia li tsis pom nws lub niag plab zais zais ntawd li tiag. Ob lub me plab ces me me sib lo kiag ces ntuj, nws muab kuv ua ces mus tob tsis tob li mas zoo mloog tsis zoo mloog vim rau qhov nws muab tshiav kuv tus me kaus ntawd ces muab rhiab thiab muab zoo nyob dhau ces thaum nws muab tsij rau hauv ces koj hnov ces rhiab ib zaj ib zaj li ntawd ntag. Ces kawg hais tias nws muab tsij rau hauv nws ib xoom mus los zoo nyob, nws ib rub los los zoo nyob ces kuv mloog ces kuv tej me pob qij txha ces dham tag. Ho kuv ces ib ce caum yaum tag ces kuv cia li ob peb nriag zoo nkaus kuv txoj sia yuav tu li lauj. Ces nws thiaj muab kuv ua ceev ceev zog ces kuv tseem zoo zoo nyob zoo zoo mloog, kuv tseem xav xav mloog kuv nrhab ceg dav dav rau nws ua ces nws cia li muab kuv xoom ceev ceev ces thaum no ces nws rab noov ntawd yuav los kua ces ntuj, kuv hnov ces nws lub me taub hau noov ntawd ces nplaum ntxias nplaum ntxias rub rhe rub rhe rov qab los rau nraum no ces nws muab kuv xoom ceev ceev tib pliag ces nws tso plhuav kua rau hauv ces kuv hnov tib txuas tib txuas mus ces haj yam zoo nyob thiab haj yam zoo mloog thiab lauj ces hnov sov so ces nws muab kuv khawm nkaus ces wb ces ob tug loj rog tib yam tab sis thaum no wb lub plab ces sib nplaum tag li ntag. Ces kuv mloog ces ntshe yuav zoo nyob tiag tiag li no, kuv tej nqaij tawv ces caum yaum tag ho kuv tej me pob qij txha ces cuag dham tag li ntag. Ces wb ua tsuag tsuag tag nrho ces nws tso kua rau hauv tag nrho ces nws rub rhe kuv daim niag tiab coj los mus so zog nws lub me taub hau qau ntawd huv si nws hnav kiag ris. Kuv mam so zog kuv lub me paum ntawd huv si kuv muab kuv daim tiab npog kiag rau ces wb mam tu tsuag tsuag cov niag khoom ntawd tag nrho. Ces wb yeej los ntev loo thaj tsam li ntawm 30 nas this ntag. Ces wb mam li nqa cov niag khoom ntawd ces wb nqis saud rov qab los txog hauv no ntxhais tseem zaum ntxhais tib pob ntxhais twb tsis paub dab tsi li thiab. Ces thaum no wb nqis los txog rau hauv no, ces peb mam mus nrhiav tsheb ces mam los thauj nws cov khoom. Ces wb thiaj mam muab xa mus rau tom tshav nyab hoom. Thaum no nws yuav mus nce nyab hoom li thaum lub sij hawm 6 moos tsaus ntuj ntawd thiab. Ces wb thiaj xa nws mus txog rau tod, ces peb mus nyob nyob mus ncig ncig ib chim txog caij nws yuav mus lawm tiag tiag. Ces thiaj cab nws cov khoom coj mus rau hauv qhov chaw lawv lub khoom hauv thiab nws thiaj mus ntaus phav xab poj hauv tag. Ces ntuj, mus ntsia ntsoov nws yuav mus tiag tiag, nws niam mus ntaus ntaub ntaus ntawv tag es lawv niam muab no nws coj kiag mus rau saum qhov yuav mus tod tiag tiag es cas twb tsis yog yus tus txij nkawm los cas kuv yuav mus mob siab tag npaum es koj niam ntsia nws niam mus tib tug me loj rog dawb paug, ntshaus ntsho lawm, ho wb ob tug nyob los wb niam nyob ob tug me ntshaus ntsho. Es nws mus lawm ces dua rhe kuv lub siab lub ntsws cuag xuas rab niag riam hlais es ua rau kuv lub ncauj tsis hais kuv kua muag teev yees hais tias xyov yuav thaum twg es nws thiaj rov qab los. Ces kuv ces ntshe yuav thiaj txawj nco nws thiab kuv thiaj txawj kho siab tshaj plaws na, xyov ntxhais ruam ruam xyov ntxhais puas xav li cas, tab sis nyob li ntawm kuv ces nim ua rau kuv kho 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 siab mas kuv lub siab lub ntsws ces mob cuag xuas rab me riam hlais nws lawm ces kuv siab ntsws khaub hlab tag. Ces thaum no nws txawm cia li mus nce nyab hoom ces nws txawm cia li pais lauj. Ces wb los pw ib hmos rau hauv hoob peb pw ntawd. Ces kuv yeej xav ntsoov qhov niag nws muab kuv ua ntawd xwb, ces kuv ces nco nws tiag tiag li thiab no. Nco nws los nco, ho xav mloog los xav mloog ntxiv hais tias ua cas es tsis xub ua ua ntej es yuav mus ua lig tag npaum ua tib nyuag teg xwb, es ua rau kuv twb mloog tsis tau tseeb es nws tseem sis rov qab lawm no ces yus xav txhij xav txhua mas hmo ntawd lam los pw ib hmos qhov muag cum ci yeej tsis tuaj ib tug dab ntub kiag. Ces kaj ntug tag kis wb mam li rov qab ntiav tsheb ces wb mam li los tsev na. Thaum wb los txog tsev lawm ces nws thiaj mus tau 24 xuab moos nws thiaj mus txog rau sab teb chaws Amelikas lawm tiag. Yog li no, nws rov qab mus txog rau tid ces nws rov qab hu los rau ntxhais. Ces nkawd txawm sib tham sib tham sib tham ces tau muaj li ntawm ob peb hlis peb plaub hlis no kiag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no, ces ntxhais txawm tsis tshua txim txiaj thiab lauj. Ces ntxhais tseem mus deev deev hluas nraug, ces ntxhais tseem mus deev tau ib tug niag hluas nraug txom txom nyem nrog ntxhais pw. Ces ntxhais txawm cia li ho muaj me nyuam thiab lauj, ntxhais cia li muaj me nyuam lawm thiab ces thaum ntawd ces nws paub lawm lauj, nyob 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 ces ntxhais plab loj zuj zus ces zej zog hais ces nws paub hais tias ntxhais muaj me nyuam tsaub lawm thiab. Ces nws thiaj hais zoo zoo rau ntxhais hais tias yog nws muaj me nyuam tsaub lawm ces kom nws cia li mus yuav tus Hmoob uas ua nws muaj ntawd xwb, txawm nws los them nqi mis nqi no tag nkawd ua plig tag los yog nws zoo li ntawd lawm ces nws yuav tos tsis tau ntxhais mus lawm. Es kom ntxhais kav tsij mus yuav tus neeg ntxhais nyiam thiab ntxhais hlub, ntxhais muab ntxhais lub cev rau nws ua muaj me nyuam ntawd thiab, nws txawm hais li no na. Ob, ces thaum no ob tug txawm cia li muaj ib qho nyuag teeb meem me me li no. Ces nkawd thiaj li tau sib nrauj sib tso qhov ntawd los lawm, ces ntxhais txawm cia li pais yuav ntxhais niag hluas nraug ntawd lawm thiab. Ces kuv thiaj mam kom ntxhais muab nws tus xov tooj rau kuv. Ces kuv mam li hu xov tooj mus nrog nws tham. Ces wb sib tham sib tham ces ob, nws txawm hais rau kuv hais tias nws yeej nyiam kuv tshaj plaws, vim rau qhov kuv yog ib tug neeg loj rog zoo nkauj heev, es lub me ntsej muag tsis zoo tab sis lub me paum mas loj thiab zoo nkauj heev. Es nim no yog ntxhais tsis txim txiaj ntxhais ua li ntawd ces kom kuv tso tau ces kuv tso kuv niag txiv tso kuv pais yuav nws, es nws mam li ua ntaub ntawv tos kuv no na. Nws txawm hais li no, ces wb thiaj sib tham sib tham tau muaj li ntawm ob peb hlis no thiab. Ces kuv niag txiv ho mus thab ham tau peb lub xyoos thiab lauj, ces wb sib tham sib tham tau muaj ob peb hlis ntawd ces kuv niag txiv ho los txog. Ces koj yuav muab nrauj los yus twb ho muaj me tub me nyuam lawm, koj tsis nrauj los cas koj yuav nco nws nco nco siab ntsws khaub hlab tag. Ces kuv xav xav tau ob peb hnub ces kuv xav tias ab, ib tsam ib ntsis kuv muab kuv niag txiv nrauj tag, es nws ho tos tsis tau kuv mus ces kuv lub neej yuav xyuam khuav. Ces kuv txawm tsis kam nrauj kuv niag txiv thiab, tab sis hais txog qhov wb sib tham ua phooj ua ywg los yog ua nkauj muam nraug nus, txoj kev sib hlub sib nco nyob rau hauv lub xov tooj ces wb yeej tham ua hnub ua hmo, ntxhais muab nrauj lawm ces wb yeej tham. Tej thaum kuv niag txiv tsis nyob ces wb yeej tham txhua lub sij hawm li ntag na. Es yog li ntawd kuv thiaj tau nco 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 nws los txog rau niaj hnub niam no, lub siab lub ntsws khaub hlab tag los yog vim nws tib leeg xwb. Es kuv thiaj tau muab coj los tham coj los xaus li no xwb, es vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws nrog kuv mloog tus me viv ncaus no zaj me neej neeg coj los xaus li no xwb, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces peb txawm ho cia li rov qab los.